2 5. Ҫак паллӑна хальхинче шкул ачи е студент мар Илья Ульянов ячӗллӗ хисепленекен Чӑваш патшалӑх университечӗ тивӗҫрӗ. Аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ заведенийӗ шӑпах 55 ҫул каялла Шупашкарта йӗркеленнӗ. Пӗлтерӗшлӗ уява паллӑ тума сумлӑ хӑнасем, общество деятелӗсем, вӗрентекенсемпе студентсем Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче пухӑнчӗҫ. 15 факультет, 20 вӗренӳпе лаборатори корпусӗ, 9 общежити тата ытти те. Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫирӗп аталанакан, паянхи кун ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен наукӑпа вӗренӳ, культура центрӗсенчен пӗри. Вӑл ҫулсеренех регионти тата ҫӗршыври малта пыракан пысӑк предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Ҫакна Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев та палӑртрӗ. Вӑл хӑй те ҫак университетрах аслӑ пӗлӳ илнӗ. Паллах, пирӗншӗн пуриншӗн те ҫак самант питӗ савӑнӑҫлӑ самант. Хавхалантаракан самант, мӑнаҫлантаракан самант. Мӗншӗн тесессӗн 55 ҫул хушшинче самаях нумай япаласем пулса иртнӗ. Самаях нумай ҫын ҫакӑнтан вӗренсе тухса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑрса хӑйне тӗрлӗ енчен кӑтартма пултарнӑ. Университетра 50 ҫӗршыври 19 пине яхӑн ҫын пӗлӳ илет. Студентсемпе вӗрентекенсем кунран-кун ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе палӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал вӗсем декарбонизаци енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак университет питӗ чӗре валли хаклӑ. Кунта эпӗ ҫӗн юлташсем тупатӑп, и хама тупатӑп тата ҫӗнӗ ҫемье тупрӑм. Малашне эпӗ университетра лайӑх вӗренесшӗн и пысӑк ҫын пуласшӑн. Студентран пысӑк ҫын тӑвакансем вара педагогсем. Уявра вӗсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫре ҫитӗнӳпе палӑрнисене Хисеп тата Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.